No, nos ta bisa nos tin ku modernisá. Si e ta Uber òf un app lokal pasobra un un kompania Aruba di Aruba trahel, tambe ta oké pa nos. Nos no tin, nos no ta bisa ku e mester ta Uber. E por ta, e por ta un un app di un kompania lokal. Taxi Aruba app. Taxi Aruba app e mag. Ama komprendé ku tabata tin un kaba i tampoko no a bai. Ke men, nos no ta bisa ku e mester ta Uber. Blo ku Uber kòrda bon, bo tin Miles di technology su tras, nan a develop e koki shen aña ken pa Aruba develop un ko na e nivel e ta duro pa haci el cu dos programa na Aruba. Pero e por, nos niun problema pa tin un app local tambe pa haci el, nos. Pero cu gobierno ta beheer e? Bon, gobierno no por beheer e. Mi no sa si nan por beheer, pasobra si gobierno beheer e, ya lo ta un conflicto di interes atrobe, mester ta sector priva. Esey ami no lo Mi no ta kere mi lo ta probe mester ta ku Uber tampoko ta di gobièrnu. Ke mene app kalken di boso ke develop e i gobièrnu bai di akuerdo it's okay pa mi. Tanten ku tin kontrol pero e permiso ta di gobièrnu pero kòrda bon ta kuater shen nos tin kasi mi por skibi e kuater shen nòmbernan na man no mester ni computer pa ko'i e excel mi ta buta e A-nummer e vergunningsnummer i paspoortnummer sa kinan ta e hendenan ku mag login den e app ora bo habri e app E ta check bay yena bo bo vergunning di bo auto, bo A-nummer y bo paspoortnummer. Bay yen'e, e ta klop, e app a habri pa bo, that's it. Abo, abo no por log in pasobra abo no tin e vergunning. Pasobra mi ta kere bo tin un taxi nummer, bo tin bo number di e auto, e ta gelinga na dje y y bijvoorbeeld bo paspoortnummer, that's it. Y e un a log ta un a log in, y un hende mas no por log in. Y bo tin e number di e permiso, no? Si, e number di e permiso, pero kimen ta 400, nos ta pagando ni di miles, kimen. Ami ta kere mester keda den sector priva, mi no ta worry di ken e app ta, pero nos mester bin cu algo pa e turismo, pa e pueblo di Aruba, den de pa e safe, mi ke men, ban papia di carnaval, cuanto hende lo usa e koki ora di carnaval? Nan ta pensa cu nan ta bay atras, nos definitely no ta pensa cu nan ta bay atras, documento ta bisa cu nan no ta bay atras, ke men, nan ta bay dilanti, nan ta bay gana mas placa, nan por core taxi, nan por core Uber, I e benefisio ta pa nos tur, e ta pa e pueblo, e ta pa pa alkohòl, tempu di radi karnaval, turista, e tin benefisio so. Kimen ami lo tin gana di sa kiko e nadel ta, pakiko nan ta asina kontra. Un di e echonan ku e taksistanan tabata menshoná ta ku ya mi ta kere ku nan no ke paga e processing fee ku ta peanuts eigenlijk, pero en todo kaso nan no ke kompartí un share di e locual ta e taxi app, so e taxi app tin cu saca su cent. Anto esey ta unda cu ta un punto di discusion, pero taxi central no ta cobra. No, pero nan no ke paga nada pasobra ni e belasting BBO no paga 25 aña. Ke men, bon, esey ta duidelijk, nos por discuti esey cu nan.